Ha displeget en deus dezhañ penaos ur gountell-se e oa burzhudus. Posubl e oa dezhañ troc'h tout an traoù ne c'helle ket troc'h ur gountell mab-den. Hag evit kement-se, bez' e oa ur ur gerrud de l'art a oa troc'h, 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 hent an deur hag e veze troc'het an deur. Ah, ah, oh mais oui, mais souiet Oh mais fiskal Oh, plusieurs ket, mais vu zo tost memes voa da genan. Mais meni ma meusat Hag ur vaouez o ziskouez ar babet he doa bar he daouarn. Mais yañ eo ça Yañ deus debet tout ar wech pilulennoù Le Starbucks ar un drienn, setu echu ma c'hontadenn. Le Starbucks ar ur maen-glas, un hini eo pe kemer ma flas. Ma da ket a petra se. Mais ev gouiet get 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 un droid-se hag e oe dirak ar melezour en gouet un un hud-se disoñjet-noe oe un droid evit evit lakaat un den all da mervel. Eñ eo trist hein, memestra Barry McCann soner binioù. Eñ eo soñjal eñ re ar kêrioù brasañ e Bro-C'hall pe memes e Breizh dija. Hag eñ a ra oh mais non mais mat eo c'hwi 'z ay d'ho c'hwi 'z ay d'ho priz ha laosket an hent d'ober. Gete, merzout, merzout hag lar, met iskis eo. Ar c'hwi ho peus bet truez, c'hwi ho peus merchet e oa un dra bennak iskis. Ha ne zo kaoz ho peus dieubet anezho. Se kaoz o deus ichet bennozh Doue. Bon. Ha petra oa ar chapel? An holl dud baron du Tonkin eo piv piv a oa goude, hein, n'eo ket me, hein. Ah bah, alors setu. Ar forger a ganer an istoer. Me ivez un autre person. Ha pec'hed 'm eus pa 'm bu a-bezh. Ha neuze an dud o deus gwelet barzh ar chapel, a oa an holl o deus kemeret perzh er pec'hed. Pe o deus pec'hed ganeimp, pe o deus treuzet an e pec'hed dezhi. Oh là là, petra eo an afer-se? Goude-se, goude bout gwalc'het mat, Mathilde e krogas de lakaat e liñserioù, he dilhad, pep tra àr ur chadenn er-maez. Ha bep bep pe lakae un dra e kroge ur goumoulenn d'en ober dirak ar gêriadenn. Ha pa oe tost echu krogere ar glav-du. Ha pa oe echu evit mat, amañ e re glav. Setu perak, beurpet pa vez echu lakaat ar liñserioù da serriñ evit glav. Ha ni, ba, n'eo ket an galleg. Neuze, ar gendarmed o tont mosen, tamm kigennek, te goulenn deomp. C'est vous qui avez fait ça? Mais je répondons, oui monsieur. Et comment vous avez fait? Tapez dessus, tous les trois ensemble. Et vous lui avez... Qu'est-ce que vous lui avez volé? 500 francs. Mais petra e klasker? Hag e lâras Pierrot, oh, plac'hed bihan, klask ar c'hoant ter da gaout gwad. Me, terken, terken, da gaout gwad. Me perak? Oh, bah, meump plac'hed. Doue a drugarez dezhañ eo en deus roet din un hunvre. Gwelet 'm eus e vefe un gwarzalvoud gwallzarvoud war ar gêriadenn. Ur gwallzarvoud? Gwallzarvoud? Ya, ur gwallzarvoud. Et peseurt on Ah, gortozit hañ, Pierrick Peski, gwelet gantañ kaout ur maner, me soñje, ben ya, setu, allez, kit, kit da gerc'hat ur maner din. Hag parce que dro ket, en fait, j'ai là, c'est da noz, oui, dans yen, on va se Peski kao, peski kao, mar plij, distroet, peski kao, bah, ma mouer, ma gwreg, Jackie, a zo un tamm énervé, 36 deus ur maner a-benn ar setu, ar peski kao, Splujañ mes an tour de là. Gallout a rez distro war gêr, ez eus dija e maner. Hag ar ramz do kouezhet. Oh marvet ar ramz. Neuze Yann ha tremen ar stêr. De troc'hañ penn ar ramz ha da kas anezhañ er gêriadenn. Eh, divinit an heol, divinit! Lazhit ar penn ar ramz ganin! Oh, an holl e gredig. Met lazhit ar ramz Yann! Neuze, d'ar d'an deiz goude, dimeet oa Yann gant Nolwenn, euredoù. An holl oa eürus hag int a vevas asambles, eürus ha gant kalz a buhez. Goude bout kojet pad pell-pell etre diganer hag etre digalon, neus tapet neuze Clara, Koupaia, Bleuenn, Loeiza ha Tilio evit monet da Bondi.